Kä yɛn gaat Nuäärä diaal tin kɔn cia ti dun cia ri. Kɛ kui̱ gaat muɔɔrä kun kɔn te rɛy duël wal. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ba bɛ raar ɛ tɛmɛ kä ba tuɔɔk la ɣöö jɛn. Bä lan ni yɛ ta̱a̱ nan tekɛ dhɔran. Gat wec kɔn tööt ci bi nɔ rɛy kanyni. Dhɔran ca ba kä mal. Ala ruac nan a lat kɛ ɣöö ci rɛy cɛ bok kɛn a bok thilɛ rɛy mi ci bok dhɔran ca ba kä mal. Ci nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa malkɛ. Malkɛ rɛy dhɔran rɛy lɔkä wänä ka yot malkɛ. Yɛn nan ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Update nan ba kam kɔn, ba kam gaat tin kɔn ti ta waŋ ko̱o̱r, ciɛ nɛy ti kɔn ti ko̱o̱r kä Lɔw Nuɛɛr. Kɛnɛ gaat Pul Wäär tin kɔn ci ko̱o̱r kä lot ɛn täämɛ counties da̱ŋ rɛw ti kɔn ti ko̱o̱r, counties da̱ŋ ŋuan kɔn ti ko̱o̱r rɛy Nuɛɛri. Ɣöö ba yɛ la lär ɣöö jɛn ca dey diɛn ca nyɔk kɛ mi riep kä jɛ. Ca dey mi kur ŋuan ca naŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ kä Jɔŋlei Bor. Dey mi kur ŋuan nɛy tëë kɔn dee pay ruɔl ɛ kɛn, gaat tëë pay kap ɛ kɛn. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nɛɛnikiɛn tin kɔn tin ca nyɔk kɛ nööŋ tha̱a̱ŋ dho̱ri tëë kɔn dee ca rɔ̱diɛn ɣer ɣöö ci bi te rɛy köör ca dey mi kur ŋuan. Cɛ cop kä Jɔŋlei in tɛm dee ruac thokdan ɛ ka thi̱n malkɛ. Oh, sorry. Ka thi̱n cikɛ cop, sorry. Ci mal kɛn, kɛn cikɛ cop. Palɛ kä. La wi̱cä. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, cikɛ cop kä Jɔŋlei. Ku lärä mɛ la wakä yɛ yɛn nɛy tin kɔn te waŋ köör. Ciɛ gaat Jɔŋlei tin kɔn te kɛ mi ca lɔɔk kɛn. Ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca naath ca kɛ nyɔk kɛ nɔɔk. Kä ŋuɔt kɛ ni kɛ mi tɛɛr kɛ jɛ kɛn kä lar kɛ jɛ ce̱tkɛ min cia nɛn ɣöö gak kɛ jɛ ka̱n pa jut käp. Mi dɔ̱ŋ bia peckiɛn bia kɛ nɛn tin gɔ̱a̱r kɛ kɛn kap kɛn rɔ̱diɛn buɔ̱m. Pa jut ca käp. An ciɛ käm mi tɛɛ maan kä kɛ. Thilɛ maan kä kɛ. Pa jut ca käp a i̱ ɣöö kɛnɛ caap kɛ tin jɛl kɛ kɛɛl. Mi luni ɣöö jɛn ciɛ käm mi tɛɛ maan kä kɛ. Cikɛ bä raar ba thuɔ̱k ba lat ɛ kɛn. Kɛn all propagandas tin kɔn yuɔth kɛ kɛn cuarɛ kɛ liŋ. Duŋni ɣöö mi tɛn jɛn thi̱n ɛ kui̱ amni kä kä kɔn, security kä kɔn. Ɣöö riath kɛn ka thi̱n ka rial kɛ kɛn. Kä kɛn ba ca dey ca nyɔk kɛ mi riep kɛ jɛ. Kɛn itin diaal kɔn ca dey ca riep kɛ kɛ according ruac nan ca nööŋ, wa ca naath ca kä naŋ kɛn. Kɛn itin kɔn te rɛy tɛt. A wa ca nɛy ti ku da̱ŋ rɛw ca kä naŋ, kä gaat tin kɔn te dɔɔr. Ba lar a ɣöö jɛn kä gaat ti dɔɔr kä kumɛ ti la gaat kɔn. Gaat Mayɔam ti kɔn te kui̱ kumɛ. Wa nɛy ti ku da̱ŋ rɛw naŋ kä gaat Mayɔam ti kɔn te kui̱ kumɛ. Ŋot kä mi thilɛ mi gɔm kɔn thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn ba lar naath kɛ kui̱ amni kä. Kɛ bi nɛ kɔn a ŋa̱c a gɔaa ɣöö cäŋ ɛ dan mi a ŋa̱th kɛ kɛn ɣöö ca pa jut ca di̱t kɛ diɛ yɛ guɛykɛ dee in ca thal. Ca lar a kɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn rɔ̱diɛn gääk kä pa jut. But ŋot is still cäŋ nöŋ kä bä. Biɛ kuoth dan luäk nɛy ti la ji̱ cuŋni bä kä luäk. Kuɛ la ɣöö ba yɛ la lär ɣöö ca dee ca rɛp. Ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn bä ɣöö jɛn ci Red Belt rɔɔdɛ ɣer. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn rɔɔdɛ mat kumɛ. Ala ɣöö kɛn cɛ kɛ jakä ɣöö cikɛ la nɛy ti cikɛ la desperate ɛlɔ̱ŋ kɛn ji̱ kumɛ. Ɛn raan kä kɛ la go̱r kä jɛ ɣöö ba lar i̱ raandiɛn. Bä yɛ la lär ɣöö Red Belt ci warɛgakiɛn ca bä raar. Ca gɔ̱r kɛn kɛn kɛ rɔ mat kumɛ. A ruac yɛ dan ɛ lar kɛ kɛn ɣöö galɛ i̱ ci nɛy a i̱ ɣöö kɛn ɛ youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ White Army ca kɛ warning. Ɣöö thil ram bi riet kɛ Bor. Cuarɛ jɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ derɛ la thuɔ̱k. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan i̱ bä raar tämɛ ti gɔ̱a̱r kɛ ti ci ta̱a̱ thuɔ̱k jɛn ɛ cia kulɛ nɛn lo̱o̱ cikɛ bä raar tämɛ kɛ duun pa juɔ̱ɔ̱r lar kɛn ɛ pa juɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ käp. Ŋot dee mi ka̱n ɛ post kä page-diɛn kɛn Red Belt ti kɔn page-diɛn ɛnan. Ŋot dee still la ɣöö canɛ jɛ bi ŋäth duŋdɛ ɣöö kɛn mëë lar kɛ kɛn mëë dan ɣöö ba Bor ba gaŋ ca gaŋ anɛ kɔ kɛn gaŋ ɛ jɛ kɛ mɔr leni kɛn lɔw. Mi cɛ tuɔɔn walɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Ja̱ŋ Tui̱ni kɛn i̱ Ja̱ŋ Nyarwɛŋ. Tin kɔn i̱ kualɛ pɛ ba ɛ lɔw. Kɛ ɣöö lar kɛ kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛ innocent. Kɛ caap kɛ civilian ti nakä bä ɛ kumɛ Salva. Kɛ ɣöö kɛn min tekɛ gua̱n an thilɛ kɛ security mi gɔaa. Nakä kɛ kɛɛl kɛ lɔw kɛ kɛn i̱ ti kɔn la te cuŋ kɛ mɔr leni naŋ kɛ gaatkiɛn kä nakä kɛ. Mun ni ɣöö jɛn ɛ jɛn nan kuakä lɛ pɛ ba kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ i̱ lɔw kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn kɛ civilian kä kɛn i̱ ti innocent. Mi wacɛ wä kui̱ lä ni kɛn. A ba kä wä mɔc kɛ Riɛk ɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Kɛn ɛ wur mi cal kɛ, kɛn ɛ wur mi cal kɛ, kɛn ɛ göö nan ciɛ ŋɔc. Cɛ ciötdɛ ni ciötdɛ pal ɛ riɛ cual ɛ Da̱k Kueth. Wur nan cɔal a Dak Kueth Dɛŋ mi wa kɛ wä kaŋ a kɛn kɛ gat ko̱r gat luaak. Ba rɔ wä jakä wa kɛ wä nä cɛ bia duundan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ malä. Kɔn nɛy ti kɔn nyieny kɛ naath kɛ ji̱ malä. For example, ni tämɛ nɛy tëë kɔn tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Pajut ka duel wal kɛɛl kɛ gaat ti kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn. Ca kä naŋ ɛ ɣa̱c ɣöö bi ba. Kɛnɛ kɛ näk kä kɛnɛ kɛ gi̱t kɛ kɛ gaat South Sudan ti kuec kɛ mi lat kɛ kɛn. Wuloni ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ malä mi wa kɔ yɛn mac yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dɔ̱k. Ɛ bɛ kään ciaar ɛ gueny duɔ̱p ɛ lar kɛ yɛ kɛn. Ram mi wa nä ɛ bɛ rɔ mat lia̱a̱ 1991 ciɛ duŋ IO cuarɛ IO level. Kɛ ɣöö IO ram wecɛ wä yɛn mac bɛ rɔɔdɛ depend. Kɛ nɛy ti diaal kɔn jäl jäl kɛ ganun kɛ nɛy ti la South Sudanese. Ti kua free ni South Sudan mi ci pɛn tetdɛ ram mi jiääk. Kumɛ mi jiääk nan te kä Jubɛ kumɛ Salva kɛnɛ nyaadɛ ni Adut kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ Makuei Lueth. Kɛ Mama Rebecca Nyandɛŋ. Yɛn gaat dhɔr mi cɔal kɛ Iduk yɛn kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ, kɛnɛ Nyarwɛŋ. Mi wiarɛ wä jakä wä jɛn ba yɛ brainwash ɛ kɛn ba yɛ jiö tɛɛr ɛ kɔra. Bia li̱w kɛ lia̱a̱ bi leny lia̱a̱ 1991. Kɔn lia̱a̱ 1991 ɛmɔ ma lat kɛ mɔ tämɛ ca na ca kɛ näk kɛ jɛ. Ɛ mi ciek kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ walɛ. Mëë dan kɛn i̱ di kua depend rɔɔdiɛn. Kan i̱ go̱rɛ bi ca bikɛ li̱w. Lakin kɛn ca bialɛ kɛn i̱ kulɛ tekɛ yɛn tämɛ yɛn ja̱ŋ jɔk dɔw. Mɛ maar kɛ yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö mëë dan ca yɛ kɔn kän. Cua ri̱wduɔ̱n cua kɛ nööŋ kui̱ lɔɔkä. Ba yɛ bä mɔ kɛ cieŋ kä ba yɛ bä luäk ɛ UN lɔɔkä. Ba yɛ la lär mi gɔaa ɣöö yɛn liɛŋɛ gɔaa. Mi wä yɛn ɛ wä kui̱ läni a bia nɛy ti kɔn in jäl ti la ji̱ malä bia kɛ päth bia yi̱ŋ li̱w. Luni ɣöö yɛn nan ba lar yɛn ɛmɔ ca nɛɛkiɛn ca kɛ puɔth ɛ kɛn kä ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ kä ŋa̱t kä a ruac kɛɛl ɛn ɛmɔ. Min dɔŋdiɛn nan ba wä thi̱n a plan in dɔŋdiɛn ca lat ɛ kɛn kɛ rɛy dhɔaar kä Mɔrɔleni. Greater Pibor Administrative Area wa tɛkɛ dee mi 5000 mi ca dee thi̱n. Ruac mɛ la no̱o̱ŋ jɛ nhiali ciaŋ kɛ kui̱ kɛ wä yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɔ ŋa̱c jɛ. Cia rɔ̱dun rialikä. Jɛn ca kɛ rialikä wä kɛn bikɛ wä kä Akobo West kɛnɛ East. Ala wä kɛ kɛn gua̱th tin kɔn ba jayɛ kɛn. Kɛ wä jɛn ni bɛ naath bɛ kɛ kulɛ gär. Nɛy ti̱ti̱ lar kɛ jɛn tämɛ wä tekɛ mobilization kɛ youth. Tin kɔn i̱ cal kɛ youth Greater Pibor. Kɛn dee ni ti 5000 karɛ iwei. Lakin kɛn tekɛ mobilization kɛ youth. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ti kui̱ mɔ ti kui̱ nyan diet tin guɛy kɛ gaat ɛ kɛn cuar wudun yɔt piny. Mi cäŋ jiök kɛ yɛ Mɔrleni ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛɛkun mi ka̱rä na mat kä front line. Ɛ kɛn kɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ jäl nhiam dɔaar cuarɛ kɛ ŋäth. Na mɛ derɛ tuɔɔk bä ɣöö kɛn Mɔrleni ti wa̱a̱n ti kɔn la te dɔɔr tin ŋuɔ̱t rɛydun ɛmani ɛn tämɛ ko̱n ni ɛn gua̱a̱r dan te yɛn ko̱r cäŋ ɛ dan tɛn i̱ te rɛydun. Ti wäk kɛ mɛ pɛy kɛ ɣɔk ɛ kɛn kä nak kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn wa̱a̱n kiɛn ɛ tɔ̱ mɛ ca kɔ jiɛ kɛn ji̱ kumɛ dee kä mobilize dee kä jiök bia wanɛ bia rɔ̱ nööŋ ɣɔk kä lɔw. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö wudun a te jɛn a. Nɛy ti 5000 ca lar ɛn ɣöö jɛn ca kɛ naŋ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bi thuɔ̱k kä update kɔn ɛn ɣöö ci community dan ca ba kɛ mal ban lɔ gui̱i̱ni gua̱a̱ wek kɛ wä nhiam ɔn täämɛ. Ɛn ɣöö jɛn banɛ ta̱a̱dɛ banɛ guic ci gaat kɔn tin kɔn te rɛy duel wal. Ci la ji̱ buɔ̱n ti nhiam tëë kɔn tëë ca waŋ kä Pathai. Cikɛ ba kɛ mal. Bec buɔ̱ɔ̱tkiɛn bat cikɛ ba kɛ mal. Bä ben kä fundraising ɛ dan lät kɔnɛ yɛn nɛy ti naath lar yɛn diaal tɛth lɔc nɛy ti kɔnɛ ci nyinkiɛn cikɛ cop. Amäni nɛy diaal kɔnɛ ti dup. Nɛɛnɛ jɛ lɔŋ alɔŋ ni wä Nuer community cuŋ a kɛɛl. Kä nɛɛnɛ jɛ wä cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɔ. Mëë cɛ bä raar kɛ jɛ latdä mɛ ciɛ latdä. Duŋdɛ ɣöö jɛn mëë ca ŋä cɔl i̱ cieŋ cä rɔ bä thiec kä yɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ i̱ cop gua̱a̱nan, ɛn ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö luɔ̱k yɛn ɛ kɛ kui̱ gaan kɔn. Gaatkun te rɛy duel wal lar yɛn diaal ta̱a̱ luaak yɛn i̱ kɔn i̱ ci Kuoth. Cɛ ti dun cɛ ri kɛ ɣöö jɛn cia ben. Mani yɛn i̱ kɔn i̱ te dup bä tin cia rɔ lar kä nyinkun kä ni cop ŋa̱c jɛ ɣöö bi kuäär Kuoth bɛ ti dun bɛ ruɔ̱ny yɛ kä banɛ tekɛ luäk kɛ kui̱ gaan kɔn tin te duel wal kä ca bul kä Pathai. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn as a family, gua̱a̱th nan ca ŋä dap thi̱n länɛ yɛ tɛth lɔaac. Kä kɛn dhɔl bä nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ kɛ, ka kɛɛl kɛ kɔn, tämɛ la nɛn kɛ kɔn kɛn. Mi luni ɣöö jɛn la bɛ kɛ ŋä raar kɛ bä ciötkun cɔl. Yɛn manɛ dap bä nuääri tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱run. A manɛ gua̱nɛ dap bä nuääri tin kɔn in ca ka̱n i̱ ɣöö kɛn ba dɔwdiɛn, ba gaatkiɛn, ba kä guilɛ kɛn. Gua̱thni diaal kɔn a tekɛ thi̱n. La̱rä yɛn diaal tɛth lɔaac kä bä bä raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö bä ciöt bä kɛ cɔl. Wanɛ kɛɛl kɛ listen walɛ mɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci bi ben jɔɔdan thiaŋ. Ŋot ɛ still tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛ nöŋ raar kɛ ɣöö kɛn ka̱n nyinkiɛn ka̱n kɛ ni cop. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy tin kɔn in ci ben ɛn täämɛ bä kɛ ben kä kɔn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti kɛ nɛy ti kɔn in ci, tin ca gaatkiɛn kä gaat manikiɛn ca kä guilɛ kɛn rɛy dhɔaaran, kä Lɔw Nuɛɛr. Gaat tin kɔn tin ca dap kɛɛl kɛ nyaadun in lät kɛ yɛ kɛɛl 24/7 ni Mary Yaŋdɔw. Ala ɣöö jɛn Ca kɛ guil ɛ nyiee mani kɛnɛ gua̱ni kɛ gaat mani tin kɔn ɛ kua kɔn support ɛ kɛn. Go̱rɛ jɛ bia gat lam ni kun bia kä ka̱n kɛ ɣöö ti ri lät kɔn ɛ ti kɛ ti kua documented kä jɛn pua̱nykiɛn kɛ ti tëë. Kä banɛ nɛ kɔn ɛ ti banɛ kɛ marɛ i̱ pal kɔn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bi Kuoth bɛ tetdiɛn bɛ jɛ rɛp. Bia tok kɛ ram in nhiam jɛ nɛn. Ram in nhiam ɛ gua̱ndan kä gatdan mi cual kɛ Peter Yak. Peter Yak ɛ ram kɛl kä UK cɛ UT 50. UT 50 GBP cɛ kɛ ja̱. UT 50 GBP cɛ kɛ ja̱. Peter ci lɔcdɛ cɛ tɛth as a family. Gaat ku tin kɔn i̱ ci guil kä gaat mɔɔr tin kɔn i̱ ci guil. Mi luɔ̱n i̱ wee jɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth family kɛɛliw bɛ tekɛ li̱eŋ kä ti mɛ nan te lät. Min kua la ba bä cɔal ɛ Mary Yaŋ Dɔw Pal bɛ tekɛ li̱eŋ kä cakɛ ji̱ la tɛth lɔc yɛn ɛ family du. Wee bi kuäär Kuoth bɛ te du bɛ rep, bɛ runyä kä guanan ti thin. Kä bi dhɔr dhɔran bi lät kä ni ciaŋ ci Kuoth kɔn nɔŋ kui̱ mɛ kɛ wee jɛn banɛ lät. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɔ Peter ci yio̱kɛ ti 50 cikɛ cop. Yio̱kɛ ti 50 cikɛ cop cɔalɛ Peter Yak. Känɛ county dɛ min te thin känɛ lar ŋä. Kä go̱rɛ jɛ wee jɛn bäkɛ la lat dämani counties kɔn kɛ banɛ kulɛ ŋa̱c ilɛ nan lät kɔn ɛ wee lät kɔn diaal ɛ kɛɛl cɔalɛ kɔn i̱ Ciɛ Nyan Nuäär. Ram mi rɛwdɛ ɛ dämandan mi cɔal kɛ Gatwec Dɛɛŋ. Dämandan Gatwec Dɛɛŋ jɛn ɛ gat mi ca dap kä Maiwut County. Ɛ dhol wec a Kiir mi ca dap kä Maiwut County. Gatwec Dɛɛŋ ci yio̱kɛ ti 50 US dollar cikɛ cop. Gatwec Dɛɛŋ ci yio̱kɛ ti 50 US dollar kɛn cikɛ cop. Brother Gatwec ci lɔcdɛ tɛth as a family kɛ la nan ci lat Kuoth malɛ bɛ ji̱ rep kä bɛ ji̱ puɔth bä. Ci gaan mɔɔr cikɛ guil. Ci lɔcdɛ tɛth as a family kä ci lɔcdɛ tɛth as a nyimuɔɔr. Mi lɔcdɛ jɔam ni ciaŋ kä ci ciöt kɛ wee jɛn go̱rɛ luäk kä yɛ Nuɔri. Kä ci te kɛɛl kɛ ɣä kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cakɛ yio̱w ti 50 US dollar cakɛ kɛ receive. Wanɛ mɛ te kɔn kɛ nyimandan Mandaba a la Queen Greenland. Nyam mi la ku Nuɔri support ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛkädɛ mi tɛkɛ mi lat kɛ gat Nuɔri. Jɛn puɔ̱nydɛ la bɛ raar kɛ jɛn la cuŋɛ kɛɛl kɛ do̱r gua̱n kɛɛliw nyam mi te lɔcdɛ tiɛɛl cä lɔcdɛ kɛ lɔc Nyan Dɔw Pal. A la ɣöö jɛn ɛ nyimandan kɛɛl mi cɔal kɛ Nyawa̱a̱ Juc. Cɔalɛ Nyawa̱a̱ Juc Tɛt jɛn ɛ nyam ɛ ciek Greenland dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr County. Sister Nyawa̱a̱ Juc cɛ yio̱w ti 200 Canadian dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Sister Nyawa̱a̱ ci gaan mɔɔri kɛ nyimuɔɔri Mary Yaŋ Dɔw in ci support ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛɛl kɛ gaan mɔɔr tin guɛy kɛ ji̱ kɛn tämɛ rɛy dhɔaar in tekɛ thi rɛy duel wal. Family kɛɛliw ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ la nan ci lat bi Kuoth malɛ bɛ tetdu bɛ runyä kä. Jiökɛ ti̱ti̱ cɛ kɛ Japan karɛ jam kän kɛ ni pɛn rɛy telephone mɛ nan jakä kɛ kɛ thi̱n. But cɛ kɛ ja cɛ ŋäcɛ kä receipt diɛn. Duŋni ɣöö kɛn karɛ jam. Mi wä kɛ wä cop rɛy bɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ ba lar kɔn. Sister Nyawa̱a̱ Juc a ram kɛɛl kä Lɛr County cɛ support a cɛ ŋun. Nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ci cop kä ŋuɔ̱t kɛ mi. Tɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn tia̱k dup ti ca rɔ̱diɛn promise ti bi ciöt kɛɛl rɔ nyɔk kɛ bä raar mi luɔ̱ni ɣöö bä yɛ la lɛr ɣöö ɣän mi cäŋ bä rɔɔdɛ la luɔyä ba ba raar kɛ mi ci dueran cɛ cop ba bɛ ciöl yɛ. Kä nɛ galam ni kun kä tiɛtdɛ ciötdɛ ti kɛ ɣöö kɛn bia Nuääri bia kä ŋa̱c. Nuäär bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɛ ni kɛɛl kɛ ruaadɛ. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn ci Kuoth kɛ nööŋ ti cɛ wä tɛ̈ɛ̈k kui̱ cam wä. Ti lät kɛɛl kɛ gaat kɔn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ci ben kä ɣä kɛ nɛy ti̱ti̱. Kä jɛn ɛnan ɛ bä lat. Tɛkɛ ram kɛɛl mi bä loc gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö community dan te kɔn pärä. Lakin nɛy ti kɔn ca jäkä kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ tämɛ cakɛ bi päl. Gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba raan la luɔ̱c kɛ duun ɛmɛn tɔɔt ɛnan cɛ lat. Cäŋ ca bi luɔ̱c kɛ wee ɛnan ruac kɛ kɛ. Ɣän ba luɔ̱c kɛ kɛ ɣöö jɛn ca jɛ lar ɣöö mi ci raan ciɛ päl wä kä diɔ̱ɔ̱kiɛn kä ŋuan. La wee dɔ̱ŋ mi lätdɛ. Ca jɛ nɛn kä jɛn la go̱r wä ba luɔ̱c kɛ ciaŋ ci Kuoth ɛ ca lɛ jɛ ca bi lɛ wä kɛ wee ca lat jɛ. Bia liŋ kɛ liŋ ɛnan ɛn bia liŋ kɛ jɛ. Ram mi la ruac ni ciaŋ kä jɛn ɛ jɛ mi ca jak. Ca jak kä Nuer community kɛ ɣöö jɛn ti latdɛ kɛ kui̱ Nuääri. Cikɛ gɔw ba la̱r jɛ tɛkɛ jɔw mɛ ba luɔ̱c ni jɛ nɔ. Ram mɛ cɛ ciötdɛ ca bi mention duŋdɛ ɣöö jɛn bia wiak kä comment kä video ni tëë pan. Especially video ɣɛ danɛ bɛ kɛ ŋäraar mɛ la̱r rɛ gaan maar thank you kɛ jɛ. Nɛy diaal tëë kɔn tëë ci bɛ raar i̱ köör mɛ ci dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ɛ ca di̱t kɛ dee yɛ Salva Kiir Mayardit. Ala gel dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ kɛ Pajut ɛ jɛn gel Jubɛ. Mëë cɛ pɛn kä gaan maar ti thil tetdiɛn duɔ̱ɔ̱r ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Cäŋ cikɛ li̱w bä ŋot ɛ still ce̱tkɛ mëë ca lar ɣöö cakɛ bä pa̱r mɛr ka̱n kɛ pa̱r mɛr. Cɛ bä raar kä ra̱w kɛ ɣöö jiök Kuoth Nhial, aleluya. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ram mɛ cɛ wä comment kɛ comment mi la lätdɛ ni ciaŋ kä go̱rɛ jɛ ba lo̱c. Tɛkɛ riet mi ci lar, my dear brother, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ji̱ ram kɛn mi la Nuɔr kɔn i̱ ciötdu ciöt Nuɔrä. Tɛkɛ riet mi ci lar ci wee nyam mi jiääk mi lieth mi nyaŋ mi thiaman. Nyam mi lär, yani. Ɛŋu mi nhɔk kä lia̱a̱ mi la lia̱a̱ gaat Nuɔri. Bä ji̱ kulɛ loc inɛnɛ. Ala Kuoth cɛ na la kämɛ ti diaal kɛɛl. Mi cɛ ŋa ca la ɣöö thilɛ ŋa man ca la ɣöö jɛn cɛ ŋa jakä mi lieth. Mun danɛ ca rɔ danɛ ca kɔn ca thi̱n cikɛ kɛ ti ca̱a̱r. Bɛ luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi ŋän mi lɔw mi thɛ man. Cɛ man cɛ ka̱m ji̱ cɛ man du cɛ riɛ raar jɛn kulɛ lan ruac inan. Kɛ ɣöö cɛ mandä cɛ luɔc rɛy ɛ jɛn an ɛ kulɛ nɛn ŋä tämɛ lat ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛ duŋ mi cɛ mandä cɛ riɛ raar. Dee man wä yuth kɛ yuth nan ku yuth ni jɛ kɛ ɣöö ji̱n ti kɛɛl kɛ nyɛr la nyɛr ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ɛ ci cɔr kɛ jɛ kä ci ŋäc ɣöö li̱w dɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n wut. Bɛ luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö cɛ mandu cɛ riɛ raar ci man ciɛ wä yuth kɛ gɔɔy manä. But cɛ mandä cɛ riɛ rɛy jɛn ɛ lat ɛ ti kɔn ɛ deri lat. Cɛ kɔn cu gua̱c inɔŋ Kuoth kɛ ɣöö do̱ran. Cɛ kɔn ca thi̱n kɔn da̱a̱r rɛw ɛ ji̱n wutdɛ ŋän ciekdɛ kiɛ ŋän nyɛtdɛ. Mun ni ɣöö ji̱n kɛ ɣöö cɛ mandu cɛ riɛ raar ca i̱ cu naŋ ɛ nyɛr ɛ kɔn cal kɛ nyɛr ja̱a̱n ci wä jal kɛɛl kɛ kɛ. Ciɛ jɛn mi ci wä jal kɛɛl kɛ käm ni kui̱ri raar kui̱ mi ŋän bä ko̱ru ba cu lɔ tɛr ŋän mi cɛ mandä riɛ rɛy. Kɛ ɣöö cɛ mandä cɛ riɛ rɛy ɛ jɛn kuël ɛ jan ŋä kɛ ɣöö bɛ ŋä moc kɛ lɔc mi ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mi li̱w raandä bä li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö I'm proud kɛ ɣöö cɛ mandä cɛ riɛ rɛy. Ba la̱r ji̱ kui̱ kɛ riet kɛ kui̱ manä. Min dɔ̱ŋ yɛn bä nyɔk kɛ la̱r ji̱ kɛ kui̱ lɛr amäni diaal kɛ lɛr. Amäni mama du min dap ji̱ ɛ lɛr. Mun ni ɣöö ciek mi dapɛ ɛ lɛr. Ɛ la ŋän puɔ̱nydä ɛ ŋän lɛr mi gɔaa. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö ɣän ɛ ŋän lɛr mi ca mi la nuäär. Ɛ ŋän lɛr nuäär mi ca kuɛn ɛ nuäär. Ɛ la ɣöö gaat ti kɔn in dapä kɛ gaat ti kɛ kööp ti kɔakä kɛ yio̱w. Ɛ ciɛn tuacdu ti kɔn ci ɣöth rɛydiɛn. Ciɛ nɛy ti kɔn ca ji̱ moc kɛ latdɛ kɛn. Kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn cu ciek nuɔ̱ɔ̱rä cu jɛ kuɛth ilɛr. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä cu jɛ kuɛth ilɛr. Kɛ ɣöö lɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi dap. Gaat ti kɔn in dap bɛ kɛn kɛ gold. Kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔakɛ ɛ ciɛn tuacdu ti kɔn ci ɣöth thi̱n. Ciɛ jɛn mi luɔ̱n i̱ ɣöö ŋän ram kɛl kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ilɛr mä nuɔ̱ɔ̱rä kɔ ɛn raan ɛ lɛr. Mi ci raan mi ciɛ lɛr jɛn cɛ dee dap. Bä ji̱ la riet ɛmɔ kä bä ji̱ luɔc ɛ la wun nuɔ̱ɔ̱rä. Cieŋ ni min ca lɔcdu ca naŋ a kui̱ ɛmɔ thilɛ mac kɛlɛ. Bä ji̱ loc la wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn nyier ti kɔn i̱ cal kɛ nyier nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn nyier ti gɔw ti dam ni wun ti buɔ̱m buɔ̱m. Mun ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kɛ ciɛ larä ciɛ lar kä kɔmɛn a gɔaa ɣöö ciɛ näärä dä ciɛ lar ɣöö ji̱n a ji̱n gar nyal a ji̱n gar nyal a ji̱n gar nyal dɔ̱w. Mun ni ɣöö ji̱n a ji̱n gar nyal dɔ̱w. Kɛ ɣöö ca ji̱ dap bi nyam ɛnan ca dap kä ca nööŋ kä duk a ji̱n a tekɛ ji̱ kɛn ta̱a̱ mɔ. Kɔn nyier ti kɔn in cɔal kɛ nyier nuɔ̱ɔ̱ri. Bi nɛy dap kɛ wuni ti gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m ti ba kɔc ciɛ näärä duk kä ciɛ tuacdu ti ci ɣöö thi̱n. So thank you so much jɛn wee in bä respond kɛ jɛ. Mun ni ɣöö ɣän thilɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ support. Mi ci wee guiy jɛ tämɛ thilɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ support. Nɛy ti kɔn in cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Cɛ mandu cɛ riɛ raar duŋ mi känɛ mandu känɛ riɛ raar cɛ riɛ rɛy ciek kɛ ŋä. Ŋä nyam mi lieth jiɛ ɛ nyaŋ ɛmɛ la di. Min tekɛ guɔp in ca dee mëë luäŋ kɛ mi kɔakɛ cäŋ ti kɛ yio̱w ti million cikɛ dee luäŋ kɛ köök. Ala guɔp dee nɛmɛ la ba̱r raar ala ŋän nyandɛ wä pal kɛ da̱a̱ bɛ ca da̱a̱m ŋä maar. Kɛ kui̱ kä ɣöö ɣän cä läni beauty kä social media. Kä thilɛ mi latdä kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ta̱a̱ kä business. But ta̱a̱ cuŋä kɛɛl kɛ do̱rä kä ŋän proud kɛ guɔp ɛnan ca ka̱m ŋä. Kɛ ɣöö guɔp ɛmɛ mi ci wee wi̱c ɛ go̱r ɛ tämɛ kä thuk ciɛ dee luäŋ kɛ köök. Kä guɔp ɛnan kulɛ ja̱l kɛ ji̱ kɛ kɛɛl. Mi cä wee kɔa jɛ dee jɛ kɛ only 2 weeks, 14 days. Ŋän nyam mi original. Lar ji̱ lär kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kä jɛn wee bä respond kɛ jɛ ɣöö dora a dor mi gɔaa kɔn ler kɛ ti te rɛydɛ. Kɛ ɣöö ɛn cieŋ mi dap kɛ lɛ wee lär mi ciɛ lär cɛ dee dap. Cɛ i̱ bi jiɔ ciɛ ŋä lär. Ciɛ jɛn a ŋä lär kɛ dap a. Mi luni ɣöö wuni ti kɔn in dap a kɛ wuni ti gɔw ti te kɛ man ti kɔakɛ. Ciɛ jɛn kɛ wuni ti gɔw ti te kɛ man ti kɔakɛ. Ciɛ jɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ a ɣöö ca ŋä dap ro̱l nuääri. Kä bä wuni ti buɔ̱m buɔ̱m bä kɛ dap bä kɛ wun nuäärä. So jɛn riet nan bä ji̱ respond kɛ jɛ a Kuoth malä a te kɛɛl kɛ ji̱. Mandu cɛ riɛ raar but mandä cɛ luɔc rɛy. Ɛ ŋän nyaŋ liɛth nuääri. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydä cɛ mandä cɛ riɛ rɛy kä I'm proud kɛ jalɛ kɛɛl kɛ gaat maarɛ. So thank you so much. A jɛ riet nan bä loc kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar. Oh, sorry, ji̱ ram mi yɔt ŋä kä bi cɔl ɛn tɛmɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar. Sorry, tɛ ram mi yɔt ŋä kä lɔŋ. Kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar kɛ kui̱ dhɔaaran kɛ update kɛ ciɛndan ɛn go̱o̱r yɛnɛ thilɛ mɛ bä lat tɛmɛ wec gua̱a̱r. Thilɛ mɛ bä lar kɔn. Ɣöö ci ŋu tëëdi, ci ŋu tëëdi nɔ. Thilɛ mɛ bä lar. Duŋdɛ ɣöö bi riet ɛmɛ bɛ wä kä nɛy diaal tin cɔal kɛ Lɔw Nuer community ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan. Ɣöö ci kɔn amän tëë wal. Kɔn män diaal kanɛ ɣa̱l ni kɔn jiɛc ni rɔ̱dan thanɛ. Tin ci luny jɛ wä thanɛ kɛ kä. Nɛy diaal tin kɔn tin te gua̱a̱th ɛmɔ kä yɛn män diaal tin kɔn tin ŋa̱cä. Bia raar kä tha̱a̱n a ga̱r yɛ kä. Kuɔm nɛ tet kɔr ganɛ. So jɛn an a ba lar yɛn amɔ Kuoth malä kɔ te kɛɛl kä yɛ ba rɔɔdɛ ga̱r raar. Thank you nɛy diaal kɔn a ciaŋ a support ŋot a kɛ mi go̱o̱r a support dun. Ma yi Kuoth a lath tetdɛ dum a luäŋä. Luäŋä kɛ gaat kɔn tin kɔn te rɛy duel wal tin ca bul. Canɛ kɛ support kɛ dup diaal tin kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ. Ɣän ɛ jɛn ama bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä. Bye for now kä banɛ lɛ jɛn walɛ.